Väajen Sindach haud wie Tauffast en Läwenswota Kjoakj. Un Tauffast bie Läwenswota es een Zelebrierungsfast. Wie juchen, wie klautschen onse Henj un wie sent schaftich met de Menschen met, waut entscheet haben, äa oolet Läwen trigj to loten un Jesus notofoljen. Un Tauffast es een Bewies von de Entscheidunk. Bie Läwenswota saj wie jleewen, taufen un dan wausen. Soo, jleewen aun Jesus Christus es de ieeschte Staup. Oba wan daut es jedonen, de Tauffast es de näakjste Staup. Un dan wausen wie wieda en ons jeistlichet Läwen. Soo, daut es een Zelebrierungsfast, wua wie ons metfreien doonen met aule Menschen, waut de Entscheidunk haben jenomen. Un dise väajen Sindach haud Pastor Albert de Bootschoft un daut nand sikj Gott siene Stemm hieren. Nu, väle von ons, wie froagen ons ieescht mol, deit Gott noch emma no Menschen räden vondoag dän Dach? Wie seenen daut en daut Oole Tastament. Wan wie derch daut Niee Tastament gonen, wie seenen, hee vetalt uk no Menschen en daut Niee Tastament. Un wie seenen uk, daut hee vetalt no ons vondoag dän Dach noch emma. Un daut es eent, waut wie sikj kjennen lieren, es Gott siene Stemm to kjanen. Nu, mieeschte Tiet, Gott vetalt to ons derch onse Jedanken. Nu, daut woat fein sennen, oba de Trubbel es, Soton vetalt uk derch onse Jedanken. Soo daut uteneen to scheiden es ieescht mol noch schwoa. Un daut es eent, waut wie eemol ieescht mol doonen, un dan woat daut bäta aun. Jesus sajcht: "Jie sent miene Schop un ekj sie de Schophoad. Schop, dee kjanen miene Stemm." Soo daut es eent, waut wie ons lieren doonen, Gott siene Stemm kjanen to lieren. Soo, hia sent een poa veschiedne praktische Wäaj, woo wie kjennen lieren Gott siene Stemm hieren. Soo, Numma eent es, wie wellen ons eene Städ finjen, wua daut gaunz stell es, wua doa kjeene aundre Menschen sent. Wie haben nich ons Phone doa dicht bie, wie sent doa gaunz auleen. Dan de tweede Staup, wua wie veleicht aunfangen auntobäden, en Jesank, en Bäden, en de Bibel to läsen, toom en dee Enstalunk nenkomen, daut wie ver Gott sent. Un dan fangen wie ons soo väatostalen, daut wie sent bie sied Jesus, ooda bie sied Gott, un wie vetalen met am. Un froag Gott eent, waut die opp dien Hoat schwoa es. Un dan sie gaunz stell un dan horch no diene Jedanken. Schriew aules opp, waut du denkjen deist, wan du de Froag jestalt hast. Dan froag wieda. Schriew aules opp. Un dan, wan du daut west prüfen, brinj dit Blaut no een aundren Christ, waut du Vetruen opp hast. Un dee kaun daut prüfen, seenen, es daut werkjlich von Gott kjemt. Es Gott sien Stemm, Dinja woat sennen. Wan waut Gott siene Stemm sajcht, woat emma oppleinen met de Bibel. Daut woat never go jäajen de Bibel gonen. Soo, daut es een Wajch, woo eena daut kaun prüfen. Soo, eena woat bäta en Gott siene Stemm hieren. Soo, wie wellen aule toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.